السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذ سنة رابعة ابتدائي، إن شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم أعزائي التلاميذ جبت لكم، جيت نكمل معكم بكتابكم كتاب النشاطات على صفحة 47 و48. قبل ما نبدأ هذا الفيديو أعزائي التلاميذ، ما تنسوش تدعموني بإعجاباتكم، واللي أول مرة يدخل القناة ما ينساش يضغط زر الاشتراك لها موجودة جزء أسفل الفيديو، ويفعل الجرس باش يوصله كل جديد. هاي نبدأ مع بعض. Où est-ce qu'on a? Avec moi ou mon camarade, je réponds à la question. Ma azami lati ou la azami li, jawab ala as-su'al. Que prépare la maman de Sarah? Mala tuhaddir Oum Sarah. Hana fil video li fata a'izai talami, ta'arafna ala hada nas. Fahamtkoum alih? N'adou n'qraha, b'jindidou n'fahmoua. Sarah, qu'est-ce que tu fais maman? Cela sent bon. Où est-ce qu'il dit l'oummi? Hada, yabdou ladid. Maman, je prépare des gâteaux pour Eid al-Adha. Ana uhaddir halawiyat min ajl Eid al-Adha. Sarah, j'adore les makroutes. Je peux t'aider? Ana uhibb al-makrout, halawiyat al-makrout. Naqdar na'awnak? Maman, bien sûr, bita'kid. Passe-moi la grosse semoule et le beurre. Batili l-smid. L-khchin ou l-zibda, n'oublie pas de démouler les tartes. Sarah, je suis heureuse. C'est bientôt l'Aïd. Ana sa'ida qariban l'Aïd. Qrib l'Aïd. Durka, que prépare la maman de Sarah? Mada tuhaddir Oum Sarah? Wach qalat hanaya? Je prépare des gâteaux pour Eid al-Adha. La maman de Sarah, ou la nqulu elle, aoudna la maman de Sarah par elle, elle prépare des gâteaux pour Eid al-Adha. Tuhaddir halawiyat min ajl Eid al-Adha. Hayli. Elle prépare des gâteaux pour Eid al-Adha. Nourou qallak je colorie en vert, la bonne réponse. Nlawn bil lawn al-akhdar, al-ijaba sahiha. Sara est malheureuse ou la heureuse? Sarah راهي حزينة ولا سعيدة؟ على حسب الصورة شوفوا، راهي ضحكتها مالا سعيدة. واش قالت هنايا؟ Je suis heureuse. أنا سعيدة. مالا la bonne réponse هي heureuse. نجاوبوا على اللون، الإجابة الصحيحة باللون الأخضر كما راكم تشوفوا. نروح دوكا أعزائي التلاميذ للسؤال اللي بعده. قال لك جو شوازي لا بون ريبونس، أنا أختار الإجابة الصحيحة. نوبلي با دو ديمولي لي تارت. ديمولي معناتها شغل واحد شتي لي مول، هي شوية صعيبة. قال لك لو كونتخيغ دو ديمولي إي، يعني ضد كلمة ديمولي هي مونتي. مولي دي مونتي، هي شوفوا مولي دي مولي، هذه هي الإجابة الصحيحة. مالا نتوما خيرو هادي باسكو تجيكم شويه صعيبه على الكونتخيغ. عندنا هنايا جو روغارد لي ديسان اي جو كومبليت لا فراز افيك، نشوف الرسم من بعد لي ديسان الرسوم، ومن بعد نكمل الجمل افيك باستعمال بوغ الزبده، سمول السميد. هاكا سارة ابورت دو لا، هنا بور زبده اون فرونسي ماسكولين، سي ان نوم ماسكولين، نقولو لو بور ماشي لا بور. و سمول نقولو لها لا سمول. مالا سارا ابورت دو لا سمول اي دو هايلي سميد لا سمول، و زبده دو بور ا سا مامون. يعني سارة جابت السميت والزبدة ليماها، أحضرت هاد الدقيق لي فرونسي سميت والزبدة ليماها سمول بوغ هايليك. قالوا لنا جيكري اون فراز افيك لي مو سويفون، معناتها نكون جملة باستعمال الكلمات الآتية. العيد ال هي غاتو الحلويات، بريبار تحضر، دي لارتيكل دي بور من اجله.
كيفاش نبداو هذوك؟ هي لو سوجي ال الفعل بريبار دي كاتو واش تحضر؟ تحضر باينه، تحضر حلويات فور العيد، تحضر الحلويات من اجل العيد. Elle prépare des gâteaux pour l'Aïd. تحضر الحلويات من أجل العيد. نروح دوكا أعزائي التلاميذ لصفحة 48. واش قالنا في هذه الصفحة؟ Je lis comme dans l'exemple. Plus عفوا je relis comme dans l'exemple. أنت نربط كيما في المثال. هاوليك المثال. Je chante dans la chorale de l'école. معناتها انا اغني في الفرقه الموسيقيه للمدرسه. دوكا لو فيرب شونتي، هذا لو فيرب شونتي هكا اكتبوا هكا. لو فيرب شونتي او بريزون. لو فيرب شونتي او بريزون كيفاش؟ مع دوكا نصرفوه مع بعض. Le verbe chanter, je pense que tu as les terminaisons des verbes du premier groupe, classe ER, ou c'est un verbe du premier groupe. Il y a quel le référentiel, on a trois majmouat de afal. On a afal majmouat l'oula, afal majmouat tania, afal majmouat talta. كل فعل تاع مجموعه الاولى عنده الترمينيزون تاعو وحده، الثانيه كيف كيف، الثالثه كل وحده وحدها. دونك تاع هذا اللي خلاص اخو افعال المجموعه الاولى، يعني لي ترمينيزون تاعهم هما او ES, E, O, N, S, E, Z, E, N, T. Qui est-ce que nous savons? Je chante dans la chorale de l'école. Ana ogani fi firqa musiqiya lil madrasa. Tu chantes. E, S. Terminaison ta tu. Je, E, tu, E, S. Il ou elle, t'arfou, je, Ana. Tu, Anta ou la Anti. Il, hua, elle, hia. Il ou elle chante. Avec E qui mêle E, je. Nous, nahnu, chantons. Voilà, hi haïlik. Nous chantons. Nahnu nous ranni. Vous chantez. EZ. ONS. EZ. Il avec S. Elle avec S. Chante. Je chante. Tu chantes. Il ou elle chante. Nous chantons. Vous chantez. Il avec S. Elle avec S. Chante. Ouchmalta. نكملو دوكا. Je chante dans la chorale de l'école. Tu chantes dans la chorale de l'école. Il ou elle chante dans la chorale de l'école. Nous chantons dans la chorale de l'école. Vous chantez dans la chorale de l'école. Il avec S, elle avec S chante dans la chorale de l'école. معناتها انا اغني في الفرقه الموسيقيه للمدرسه، انت تغني في الفرقه الموسيقيه للمدرسه، هو يغني في الفرقه الموسيقيه للمدرسه، وهي تغني في الفرقه المدرسيه الموسيقيه للمدرسه. نو شونتون، نحن نغني في الفرقه المدرسيه الموسيقيه للمدرسه اكسيتيرا. قالنا هنا يجب كومبليت بار لا فورم دو فيرب كي كونفيان. تو يعني كتبوا Tu décores, décores. La terminaison. Tu, la terminaison, t'as ES, ça donne ma terminaison, homlik. Tu, ES, haïlik, haïlik, tu. ES, khiru l'ijaba sahi, ES, tu décores. Nous, voilà, nous, haïlik, ONS, khiru tel ONS, achetons. Vous, voyez-vous EZ. خير إجابة صحيحة EZ. نتوايي. سارة راهي طفلة. بنعوضها بهي. هي L. E. Ed. Tu décores ta chambre. أنت يعني تشبح شامبرتك. Nous achetons des habits neufs. نحن شرينا ملابس جديدة.
Vous nettoyez la maison. Tom son téléphone est le menzel. Sarah aide sa maman dans la cuisine. Sarah te aide. Ummaha fi al-matbakh. Adna hnaya. Je complète les phrases avec les verbes suivants. Nkemmel l'af'al bistamal l'jumel afwan bistamal l'af'al atiya. Acheter, invitant, accompagne, prépare. Donc on écrit تاع لكم, tu accompagnes ton père au marché, yani تسحب اباك الى السوق. Vous achetez un mouton pour l'Eid. تشرو انتم كبش للعيد. Ma soeur prépare, يعني اختي تحضر. Une nouvelle recette de cuisine, تحضر وصفه جديده تاع يعني وصفه تاع الماكله. Nous invitons nos voisins à la fête, يعني نعرضوا يعني جيراننا للحفله. دركا هذه بالنسبه انتم على حسب الترمينيزون تاع الفيرب tu es vous ez ma soeur il e nous ons. صلاتكم على السنه الرابعه تبعتوا معايا فهمتوا معايا خطوه بخطوه.